Үөрэх эйгэтин сонуна Таатта улууһун киинигэр Ытык Күөлгэ үөрэҕи сайыннарыы дойду судаарыстыбаннай программатын иитинэн оскуола тиһигин саҥардыы тосхолунан икки оскуолаҕа капитальнай өрөмүөн барар. Үлэ хаамыытын Тааттатааҕы биир идэлээхтэрбит сырдаталлар. Албан аат орден толору кавалера Дмитрий Петров аатын сүгэр Ытык Күөл иккис нүөмэрдээх оскуолатын икки корпуһугар өрөмүөн үлэтэ ыытыллар. Үрдүкү кылаастар үөрэнэр дьиэлэригэр үлэ улахана үмүрүйбүт, күн бүгүн уот тардыыта саҕаламмыт. Онтон спортзалга Станислав Белолюбскай биригээдэтэ үлэни ыытар. Потолок краска, уонна стена маяк хая-хая фанера хая дьыл томтойбут краска оныктаах, мустубут эмэ краска оныктаах. То биһи основной үлэбит оннук. Алампаатын оскуола дьиэтэ 1996 сыллаахха үлэҕэ киирбитэ. Онтон ыла маннык улахан өрөмүөн бара илигэ. Билигин хара ааныттан үлэ күөстүү оргуйар. Кирээти кытта гардероб турар сирэ кэҥээбит. Этээс аайы истиэнэлэр тус-туспа өҥнөөх буолуохтара. Дьүһүнүн, уруһуйун оскуола үлэһиттэрэ бэйэлэрэ талбыттар. Аныгы ыччат тэтимигэр, көрүүтүгэр сөп түбэһэр гына толкуйдаатыбыт дииллэр. Актовай саалаҕа улахан экран туруо, кириэһилэ уларыйыа, саҥа аппаратура кэлиэ. Уоннуу сыл буола-буола ыытыллыахтаахтар дьигинэн капитальный ремоннар. Биһи көрдөхпүтүнэ төлө хаамытынан иһин этэҥҥэ баран иһэр. Билигин оснащение өттүнэн туохтар поставка буола турар оборудование. Онно быйыл үөрэх дьыла балаҕан ыйын бастакы күнүттэн саҕаланыаҕа. Федеральный бюджеттан усе 73 миллион кэриҥэ үп көбүлүннэ. Икки подрядчик конкурсу кыайан үлэни ыыта тураллар. Дмитрий Иванович Петров аатынан иккис нүөмэрдээх оскуола үлэтэ почти бүттэ. Аниподис Иванович Софронов аатынан бастакы нүөмэрдээх оскуола үлэтэ графиктан кыратык хаалыылаах баран иһэр, но ол хаалыыны подрядчик үлэ күүһүн өлбөтөн, онно бу муниципальнай, региональнай былаас контрола күүһүрдүүтүнэн үлэтин ситиэҕэ диэн эрэннэрэбит. Оскуола систиэмэтин саҥардыыга капиталнай өрөмүөн эрэ киирбэт, манна материальнай-техническэй базаны, тэрили, миэбэли, үөрэх кинигэтин саҥардыы, учууталлар идэлэрин таһымын үрдэтии эмиэ киирэр. Онон бүтүн үөрэх тиһигэ саҥардыллыбытын балаҕан ыйын маҥнайгы күнүгэр үөрэнээччилэр, учууталлар бэлиэтии көрүөхтэрэ. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.